берег, Катюша, на высокий берег, на крутой. Үтүө күнүнэн, мин аатым Сергеева Люба. Хадаар орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэбин. Киэн туттар киһибит, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, биэс боевой орден кавалера, разведчик, сапер, гвардия старшината Семен Дмитриевич Флегонтов 1918 сыл от ыйын 15 күнүгэр Хадаар нэһилиэгин уорҕатыгар төрөөбүтэ. 1945 сыллаахха атырдьах ыйыгар сэриигэ ыҥырыллыбыта. Кини сэриини Москва анныттан саҕалаан баран Берлиҥҥэ тиийэн түмүктээбитэ. Хорсун буойун биэс орденынан элбэх мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Буойун, учуутал, чинчийээччи Иван Михайлович Павлов үгүс кинигэтигэр киллэрбитэ. «Өлүү хараҕын үстэ өҥөйөн» диэн кинигэтигэр орденнарын тустарынан бирикээстэри туох баарынан нууччалыы суруйбута. 1946 сыллаахха дойдутугар эргиллэн, Саха сиринээҕи партийнай оскуоланы бүтэрэн, төрөөбүт Сахатын сирин хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэриигэ, сайыннарыыга күүһүн-күдэҕин, дьоҕурун ууран үлэлээбитэ. Семен Дмитриевич аата 2005 сыл кулун тутар 22 күнүгэр Саха Республикатын Президенэ Вячеслав Анатольевич Штыров ыйааҕынан биһиги оскуолабытыгар иҥэриллибитэ. Биир дойдулаахпытынан, хорсун буойуммутунан биһиги киэн туттабыт, холобур оҥостобут, үйэтэбит. Ол курдук бастакынан, Семен Дмитриевичка анаан оскуолабыт музейыгар муннук баар. Манна кини бэйэтэ уонна оҕолоро бэлэхтээбит маллара бааллар. Иккиһинэн, 2018 сыллаахха Семен Дмитриевич төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт республиканскай тэрээһиннэр үрдүк таһымҥа ыытыллыбыттара. Онон анаан Сэмэн уол биһиги геройбут диэн сурунаал тахсыбыта. Манна бииргэ оҕолорун, бииргэ үлэлээбит, алтыспыт дьонун ахтыылара, оҕолор суруйбут хоһоонноро, ыытыллыбыт тэрээһиннэрэ киирбиттэрэ. Үсүһүнэн, Флегонтовские игры республиканскай күрэх икки сылга биирдэ ыытыллар. Төрдүһүнэн, саныыбыт, ахтабыт, махтанабыт стендэ быйыл Кыайыы саҥа сылынан саҥардылынна. Ити курдук биһиги дьоруойбутун умнубаппыт, болҕомтоҕо тиһин баһыы буоларын.